tsi, koj rov qab mus nrug koj tus hluas nkauj dab tsi. Kuv ntseeg tau niaj hnub no tias koj twb mus nrog nws pw tag na, yog koj tsis khaus na. Koj xav zoo koj cov lus no mas puas muaj ib tug neeg khaus? Sawv daws yeej khaus na, txhua tus yeej khaus na. Yog koj ua neeg nyob ntiaj teb no muaj lub paum thiab muaj tus qau ces yeej txawj khaus na. Es yog li no koj puas muaj? Kuv ntseeg tau tias koj, kuv ntseeg tau lawm hais tias tos nws pheej yuav mus nyob nws tus kheej na es nws tsis nrog niam tais yawm txiv nyob na. Vim hais tias nws tus poj niam mus ua hauj lwm ib hnub ib hnub ces nws thiaj li tau mus tau zoo nyob ces thiaj tau zoo mus hlob rau nws tus hluas nkauj saib xwb. Yeej yog li ntawd mas nws yeej txawj khaus ne, puas yog? Es txiv neej peb hnub nws na, peb hnub ces koj tsum txawj los na, puas yog? Ces koj yeej txawj khaus na, koj txawj lim ua na, koj yuav cas tsis txawj khaus na? Koj puas xav mas? Yog koj tus poj niam tsis txawj khaus ces nws kuj ruam dhau lawm, tab sis nws txawj khaus ne ces nws kuj tsis ruam. Es koj ne ho zoo li cas tiag? Yog kuv ntseeg tau tias, thaum no ces kuv ntseeg tau lawm hais tias nws muab tawv dev npog nws ob lub qhov muag lawm xwb. Nws niam nws txiv mas ntshe kuv paub nws txaj muag tuag. Tsis ntev no ces nws lub tsheb yeej yuav poob mus, lub tsheb yeej yuav poob piam poob puas poob xeb poob lwg pais, nws yeej tsis muaj hnyiab kho lawm na tus dev no na. Nws lub hom phiaj na, kuv ntseeg tau lawm tias nws lub hom phiaj tuaj teb chaws no na, nws xav hais tias tuaj txog los ntshe paj ntaub tseem muab plaub tsib puas rau nws cia hauv nws lub hnab tsho na, ces nws ua tus huab tais ces niaj hnub noj niaj hnub, niaj hnub pw noj pw haus xwb ces nws yuav cia kom nws cov nyiaj ntawd ntau ntau, ces nws rov qab coj mus ua lag luam nrog nws tus me niam nkauj mos ab tid xwb no na, tab sis mas nws twb tsis paub tias nws twb yuav liam txwv sai sai no na. Nws rov qab txog ntua teb chaws Nplog ces nws mus tsuj teb chaws Nplog ces tsis ntev ces peb lub hlis tom ntej no xwb ho nws ua txiv dev nqov ntug xwb. Tsis muaj nyiaj, nyiaj hli tag tu. Hnub no paj ntaub tsis pab koj los koj ces nyiaj hli tu. Seb koj puas muaj tswv yim mus nrhiav noj nrhiav haus thiab koj puas mus ua liaj ua teb thiab koj puas mus tiv tshav tiv nag xwb, dhau tag tsis muaj ntxiv os. Tus poj Hmoob, poj Hmoob Mes Kas tus twg na tsis khaws leej twg qub, cov neeg siab phem li no. Cov neeg zoo mas peb khaws na, tab sis cov neeg siab phem na tsis muaj ib tug poj Hmoob Mes Kas twg yog khaws koj. Cov nkauj Hmoob Nplog puas khaws xwb. Tab sis kuv xav tias cov nkauj Hmoob Nplog na, cov neeg muaj hlwb na, cov neeg txawj xav hlub nws tus kheej li kuv tus viv ncaus wb no na, tsis yuav koj thiab os. Koj tham aim mas tau mas, tab sis lawv tsis kam yuav koj, lawv ua si nrog koj xwb, ib yam li koj ua si nrog peb tus viv ncaus. Tsis nco ntsoov xab maim no na, koj tus qau yuav noj ib pluag los tus hluas nkauj ntawd yuav tau noj ib pluag thiab, koj thiaj tau muab koj tus qau ko mus noj ib pluag na. Tab sis nws tsis tau aim dawb dawb. Nws tsis khaus ces tej zaum nws tsis nrog leej twg pw. Kuv ntseeg tau li no. Tso kuv ze ze thiab no.